pertama, di sini kita ambil dulu susu beruangnya beberapa sendok. Kita masukkan ke dalam wadah ya teman-teman. Kita masukkan ke dalam mangkok berukuran kecil. Nah, di sini kita gunakan sedikit aja untuk satu kali pakai. Nah, kemudian kita ambil perasan air jeruk nipis. Di sini jeruk nipisnya kita potong terlebih dahulu menjadi dua bagian, kemudian baru kita peras airnya ya. Nah, setelah jeruk nipisnya kita potong, baru kita peras air jeruk nipis, kita masukkan ke dalam susu beruang tadi ya teman-teman. Ini kita gunakan setengah potong aja karena kita udah mendapatkan perasan air jeruk nipis yang sangat banyak ya. Setelah itu kita aduk sampai benar-benar tercampur rata. Kita aduk terlebih dahulu. Nah teman-teman, kemudian ini udah langsung bisa kalian aplikasikan ya. Cara mengaplikasikannya kalian pasti semua udah tahu ya teman-teman. Yang pertama, kalian cuci muka terlebih dahulu. Setelah itu baru kalian gunakan ini sebagai masker. Untuk mempermudah cara penggunaannya, kalian bisa gunakan ini kapas kecantikan ya. Kalian oleskan secara merata pada bagian wajah dan juga leher. Diamkan selama kurang lebih 10 hingga 15 menit sampai benar-benar kering. Setelah itu kalian bilas menggunakan air bersih. Gunakan masker susu beruang dan jeruk nipis ini secara rutin minimal 2 kali dalam 1 minggu untuk mendapatkan hasil yang memuaskan ya.